Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultaniye İstakayeva, çalışam. Hayırlı aqşamlar. İstidatlı balalarnı toplağan yer. Artekte Bolşaya peremena adlı konkursnıñ finalı açıluvı merasiminde Rusiye prezidenti Vladimir Putin iştirakçilernen videobağ vastasınen qonuştı. Bu eki yarım milliondan ziyade mektepli ve student oldı. Finalğa 660 bala keçti, olar Artekke üç aftalıq smenağa keldiler. Olarnıñ er biri özüni mında köstere bile. İlk sefer bu yarışta beşinci, yedinci sınıf talebeleri iştirak ettiler. Lenuza Bürseitova şu müitke daldı ve arteklilernen qonuştı. Мы, ребята, молодцы, artekovцы! Olar dünyanı deñiştirmege azırlar ve endi bu işnen oğraşıp başladılar. Olarnıñ ilhamı, ğayreti ve kreativligi tesüratlandıra. Bu yerde yahşılardan yahşıları toplandı. Balalar, Artek siz içün bu ne? Quvanç, qonuşuv, baht, dostlar. 2,5 milliondan ziyade mektep talebeleri ve kolleclerniñ studentleri qattı seçimlerden keçtiler. Olarnıñ arasında bir milliondan ziyade beş, yedinci sınıf talebeleridir. Söz sırası, olar bu yarışta ilk sefer iştirak eteler. Şimdi on, on bir, on eki yaşlı balalarnıñ ana-babaları sıq alda şikâyet eteler, bala bir şeynen meraqlanmay, deyler. O, bir türlü gadjette oturğan kibi körüne, amma bu böyle degil, o daa özüni tapmadı. Ve mına bu Bolşaya peremena proyekti, memleketimizde er bir bala içün kütleviy leyhadır. Bu yerde adetten tış ve beklenilmegen ğayelerge qol tutalar. Bu, bir şeyden qorqmağan ve özlerini köstermege istegen yaş nesildir. Çoqusı balalarnıñ arzusı olğan Artekke bir qaç sefer kelgenler de bar. Misal olaraq, Darya Gorbaçöva. Üçünci kere biñlerce kilometrlik yolnı keçe, bu sene konkursnıñ finalına keçti. S rezultatami, koneçno. Neticelerni beklemek, elbet, pek ağır oldı. Er basamaqnı beklegende, eyecanlanasıñ. Amma men mında kelgenime pek quvanam. Moskvağa oqumağa kirmege isteyim. Andrey Kalçenko ise mında doğğan kününi qayd ete. Onı Artekniñ büyük sanasından hayırladılar ve atta bahşış azırladılar. Başında tatilge keldik. Men finalğa keçegimi bilmey edim. Tatil vaqıtında men bu yarışnıñ vazifelerini becerdim. Soñ, ğalip çıqqanımı bilgen soñ, Qırımğa yol aldıq. Proyekt bir yaşında. Bu leyha ananeviy tasil sistemasında körünmegen qabiliyetlerni açıqlamağa yardım ete. Muvafaqiyetli olmaq içün mıtlaqa alâcı olmaq şart degil, degen fikir yetkizile. Oni prям zadayut trendı, da. Olar trendlerni yaratalar, bütün yönelişler boyunca öz leyhalarını taqdim eteler. Elbette, şirketler kelecek nesilge para qoşmağa aves eteler. Final çerçivesinde balalar büyük prodüser merkezleriniñ reberleri ögünde öz istidatlarını köstere bileler. İcadiy kastinglerde iştirak etmek imkânı da bar. Birinci mevsimniñ ğalipleri ve finalistleri endi öz leyhalarını başlaylar. Böylelerden biri küzde Kirov vilâyetinde başlana. Bu festival olacaq. O, bir qaç basamaqta keçirilecek. Aileler çeşit volontörlıq vazifelerini keçecekler. Ğalipler yazlıq lagerge kelecekler. Spikerlernen qonuşmaq ve vaqıtnı şeñ keçirmek imkânı olacaq. Bu yerde künler bir-birine oşamay. Motivatsion körüşüvlerde alimler, jurnalistler, artistler, ressamlar ve blogerlerden master-klasslar. Atta prezidentnen qonuşmaq imkânı bar, videobağ vastasınen finalistlerni Vladimir Putin selâmladı. Ve eminim ki, konkurs ketişatında siz Vatanımıznı yahşıca ögrendiñiz, bizim meşur müzey ve şeerlerimiz boyunca virtual seyahatqa çıqtıñız, abide ve irişmelerni kördiñiz, eñ parlaq leyhalarnıñ müellifleri, Bolşaya peremena finalınıñ ğalipleri ise Moskvadan Vladivostokqace trende bütün memleketimizde kezinecekler, Ural dağlarını, Baykal, Vostoçnıy adlı kosmodromnı körecekler. Bizim planlarımız onıñ inkişafına bağlı. Balalar devlet yolbaşçısına öz leyhaları, teessüratları ve atta arzuları aqqında tarif ettiler. Moi druzya. Menim dostlarım ve tuvğanlarım er vaqıt maña qol tuta ediler, hususan menim anam ve babam. Selâm sizge! Hoçu rasskazat vam. Vse horoşo, Danil. Er şey yahşı, Danil, anañ ve babañ seni eşitedir. Ve sen bu qadar qasevet etkeniñ, yaqınlarıña seniñ merametligiñi köstere. Ögde balalarnı meraqlı künler ve unutılmaz duyğular bekley. Bu leyhanıñ qapatıluv merasimi iyülniñ on dörtünde planlaştırıldı. Konkursnıñ 300 ğalibi seçilecek ve olar endi sentâbr ayında arz etken seyahatqa yol ala bilecekler. Lenuza Börseitova, Ramazan Alivapov, Millet içün, Gurzuf. Yaltada 1100 yerlik yañı mektep qurulacaq. Bu aqta cumhuriyetniñ yolbaşçısı Sergey Aksönov Qırımda infrastruktur leyhalar amelge keçirilüvi aqqında muşavereniñ ketişasında haber etti. Oquv müessisesini eki yıl devamında Tasil inkişafı adlı devlet programması boyunca quracaqlar. Yarımadada çoq yağmur yağğanı sebebinden tamiratnıñ müddetini devam ettirmege qarar alındı. Qırımnıñ naqliyat naziri Yevgeniy İsakov aytqanına köre, esas işlerni avgustnıñ birine qadar yekünlemege planlaştıralar. Aqmescitten Kezlevge alıp barılğan trassa ise iyülniñ onunace tamir etilecek. Qırım yolbaşçısı ayrı insafsız tış hızmetçilerniñ işine açuvlandı. Sergey Aksönov küçlerni toplamağa ve Aqmescitteki tamiratlarnı tezleştirmege çağırdı. Bu Belokona, Marşala Jukova soqaqlarında ve şeerniñ merkezinde Lenina i Kuybışeva meydanlarında alıp barılğan işler aqqında. Men Cumhuriy prokuraturanı ve İçki işler nazirligine muracaat etip, bu yöneliş boyunca işni quvetleştirmege rica etem. Şimdi bu ceryannı tezleştirmek içün men ekspert teşkilâtlarğa çıqacam ve aqmescitlilerni aldatqan tış hızmetçilerge ceza çarelerini seçilüvini isteyim. Aile, sevgi ve sadıqlıq kününi bugün bütün Rusiyede qayd eteler. Bayram devlet seviyesinde 2008 sene tesis etilgen edi. Qaviy qırımlı aile nasıl olmaq kerekligi aqqında nevbetteki levhamız. Er bir insannıñ ömrüniñ müim qısmı aile quruluvı ve ömür devam ettirilüvidir. Qırımtatar qorantalarında milliy urf-adetler ve añ-aneler büyüklerden kiçiklerge yetkizile. 90 yaşlı Dilşat İlyasov içün tuvğanları er vaqıt birinci yerde tura. Onıñ eki qızı, üç torunı ve bir torunçesi bar. Büyük ve muabbet qorantanıñ başı bugün Qırımtatar medeniy-tarihiy asabalıq müzeyinde keçken tedbirniñ baş qaramanı oldı. Halqımız inkişaf etmek içün, çoqlaşmaq içün mıtlaqa Evlenmek kerek öz, öz halqımızğa ve bala, dört baladan az olmamaq kerek. O bir tarafı. Ekinci tarafı, bizim milletimiz evel zamandan çoq horantalı olıp yaşağanlar. Çünki bir horantada üç-dört nesil yaşağan. Sergiler, fotozonalar ve diger eglencelerni Aile, sevgi ve sadıqlıq künü bala parkında azırladılar. Bu territoriyada kovidke qarşı çareler de riayet etile. Konstantin ve Kseniya Borisovlar endi 16 yıldan berli evliler. Toylarından soñ Qırımğa ilk sefer kelgen ediler. Endi mında balalarınen kelip raatlanalar. Aile, bu qol tutuv, bir-birimizge yardım, vaqıtnı hoş keçirüvdir. Bu qayğı, bu mesüliyetlik. Qorantalarını yaqında yarattılarmı, çoqtanmı, bu bayram episi adamlar içün müimdir. Men bilesem, bu bayramnı çeşit konfessiyalarğa, dinlerge ve milletlerge ait adamlar añlaylar, çünki er birimizniñ ailesi bar. Qoranta, bu temeli, yaşayışımıznıñ negizi olğan şeydir. Men episi ailelerge baht, quvanç, amanlıq ve, elbette, sevgi tileyim. Muabbet ve qaviy qoranta er bir adam içün qoltutuv ve tayançtır. Tuvğan ve sevimli insanlarıñıznı hayırlamağa ve merametlik, sevgi timsali olğan papadiyelerni bağışlamağa unutmañız. Davut Çahalov ve Akim Bekirov, Millet içün. Aile, sevgi ve sadıqlıq künü biz adetince eñ qaviy qorantalarnı, beraberlikte devamlı ömür keçirgenler, qarı-qocalarnı hayırlaymız. Biz yaşlar içün ibret olğan Lutfi ağa ve Zarema hanım Ametovlar aqqında levha azırladıq. Beraberlikte yarım asır muabbet ve qaviy qoranta, aileviy bahtnıñ sırlarını Güzel Mambetova soraştırdı. Bedavadan beş aşa bir qız tapsalar, Bedavadan beş aşa. Adetince qırımtatar yırı yañğıray, onı tuvğanları içün qoranta başı Lutfi ağa Ametov icra ete. Öz ömür refiqasınen beraber yan-yanaşa endi 51 yıl ömür eteler. Olarnıñ sevgi ikâyesi tesadüfiy körüşüvden başlandı. Bu kün eki insannıñ taqdirlerini ebediyen bağladı. 28 edi. O şey bir, bir ay, bir yılğa barmayıp evlendik. 29 yaşına evlendim. Kimer adamğa er kim özüniñ bir nezeti bar. Er adam özüniñ bir nuru deyim. Zarema hanım Lutfi ağa diqqatlı olğanını, onı qayğırğanını körip, oña öz ömüriniñ yoldaşı kibi baqıp başladı. Amma bir yerge yürmedik. Bir kelgenimiz a o dostumnen beraber kinoteatrge, o da ayda, yılda bir kere bara edik biz anda. Soñ bu adamnen tapıştıq. Başlarından çoq şey keçti, beraberlikte meşaqatlarnı yeñdiler, Qırımğa qayttılar, büyük ev qurdılar, üç evlâtqa terbiye berdiler. Qoranta başı 81 yaşında, ev bikesine ise 71 yaş. Endi bita-qartbabanı quvandırğan on bir torun bar. Maşalla! Bu evde büyük ve muabbet qoranta toplansa, er vaqıt şeñlik üküm süre. Beraber oturışmaq içün sebep kerek degil. Bizim milliy urf-adetlerimizge sevgi ve ürmetni ana-baba öz balalarına da aşıladılar. Bizge Alla Taalâ baba berdi, ana berdi, Alla sağlıqlarını bersin. Bizge yol aman doğurtıp östürdi, sağ-selâmet, bahtlı, çastlı yaşadıq babam ailesinde. Ve qız olaraq o, bizlerin aqayğa berdi. Aileviy bahtnıñ sırı nede? Böyle sualge Zarema Ametova er vaqıt bir-biriñizge yol bermek, qavğa çıqarmamaq, dep cevaplana. Er vaqıt beraberlikte çare qıdırmaq kerek, degen sözlerni qoşa. Yaşlarğa men ayttım da, uzaq ömürleri uzaq olsun. Toylarını körsünler balaların, torunçalarını körsünler toyların episin. Olar beraberlikte yarım asırdan ziyade ömür yolunı keçtiler, bir-birlerine sevgi ve sadıqlıqnı saqlap qaldılar. Qara ve hoca bir-birlerine oşap qalalar, degen laf bar, ve tek tabiat ceetten degil de, atta tışqı körünişten. Bizim qaramanlarımız da istisna degil. Ametovlarnıñ ömürge baqışları, noqtaiy nazarları ve qıymetleri bir. Güzel Mambetova ve Maksim Golubev, Millet içün, Saq. Aqmescitte küreş boyunca dünya çempionatınıñ ğaliplerini mükâfatladılar. Yarış Tatarstan Cumhuriyetinde iyün ayınıñ soñunda keçirildi. Fahriy yarlıqlarnı küreşçilerge sport naziri Olga Tarubarova ve olimpik çempionımız Rustem Kazakov berdiler. Tafsilâtlar bizim levhamızda. Küreş boyunca dünya çempionatında bu sene 21 memleketten 250 sportçı iştirak etti. Qırımnı ise üç küreşçi taqdim etti, Vilnur Velilâyev, Ennan Seferov, Emir-Ali Seytmamutov. Olar evge eki kümüş ve bir tunç medallernen qayttılar. 100 kilo çeki kategoriyasında ekinci yerni aldı. Birinci raqip Qazandan edi, ekincisi, moldovan, ve finalğa çıqmaq içün men özbeknen küreştim. Aqmescitte çempionlarnı tantanalı şekilde Qırım Cumhuriyetiniñ sport naziri Olga Tarubarova hayırladı. Bizim komandamız milliy küreşte iştirak etkeni, bu endi belli bir netice ve irişme. Tasavvur etiñiz, çempionatta 30 memleket taqdim etildi ve Qırım Cumhuriyeti pek büyük netice kösterdi. Sportçılarnı hayırlamaq içün şahsen yunan-roma küreşi boyunca olimpik çempion Rustem Kazakov teşrif buyurdı. O qayd etti ki, yıl-yıldan küreş sport çeşiti mot ola, asırlar devamında ananelerimiz yañıdan tiklenile, amma endi bularnıñ episi başqa seviyede. Küreş er vaqıt bizim qırımtatar milletimizni tanıtacaq, çünki bu bizim qanımızda, bu bizim vaziyetimiz. Bizim qartbaba-qartdedelerimiz episi yarışlarda küreştiler ve degerli yerlerni ve mukâfatlarnı qazandılar. Sportta raatlanmaq içün vaqıt yoq, küreşçiler kelecek yarışlarğa, Rusiye çempionatına azırlanıp başladılar. O, sentâbr ayında Kabardin-Balqar Cumhuriyetinde keçirilecek. Lenuza Bürseitova, Sevilâ Memetova, Vitaliy Golubev, Millet içün. Körüniş miqyaslı şekilde deñişe. Semeyzdeki parkta abadanlaştıruvnıñ ekinci basamağı başlandı. İşlerniñ fiyatı 75 million ruble. Tamirat devamında parknıñ işi devam etecek, onı tek ayrı qısımlarını rekonstruktsiyağa qapatacaqlar. Nasıl deñişmeler olacağı aqqında Güzel Mambetova tarif ete. Simeizniñ merkezinde büyük qurucılıq, park abadanlaştıruvınıñ birinci basamağı 2020 sene keçirilgen edi. Endi ekinci basamaqnı başladılar. Yaqında bu yerge yañı mimariy renkler qoşulacaq. Pek dülber paralar bar. Allağa şükür, keldiler ve yaptılar. Simeiz parkınıñ tarihı 1828 seneden berli başlandı. Turistlerniñ ayrı diqqatını Apollonlar alleyası celp ete. Onıñ serlevası qadimiy tañrılar eykellerden kelip çıqtı. Bu ananeviy tarihiy park. Onıñ müimligi pek büyüktir. Bu tek yerli ealini degil de, em de Simeizde çoq vaqıt raatlanğanlarnı celp etken yerdir. Şu sebepten yaz devrinde acele işlerge diqqat ayırıldı. Parkta yañı plitka, raatlıq zonaları, urnalar peyda olacaq. Quru şadırvan yerleştirildi, yeşil zona da deñişecek. Plitka demontaj etilüvi boyunca işler alıp barıla, tahminen 1000 kvadrat metr yer köçürildi. Suv aqızıluvı, elektrik ağlar yañıdan yapılacaq. Yerli sakinlerniñ oñaytlığı içün park tolu şekilde qapatılmacaq, onı yavaş-yavaş birer qısım tamir etecekler. Kapital tamiratnıñ ekinci basamağına 75 million ruble masraf etilecek. Paralar federal maqsatlı programma çerçivesinde ayırıldı. Bizde Büyük Yalta boyunca rekonstruktsiya kete. Şadırvanlar eskirdi, köçüriciler bir şeyge yaramay. Tezden yañı donatma ketirilecek. İşlerni epsini dekabr ayınace yekünlemege planlaştıralar. Rekonstruktsiyasınıñ neticelerine tek sakinler degil de, cenübiy paytahtnıñ sakinleri de qıymet kese bilecekler. Güzel Mambetova ve Arsen Fukala, Millet içün, Yalta. On kün devamında otuzdan ziyade tapılma Sudaq Kermeni adlı qoruq-müzeyde U podnojya Barbakana eki, sıfır adlı leyhası çerçivesinde arheologlar mektebi çalışa. Bu leyha Prezident grantlar fondunıñ yarışında ğalebe qazandı. Qazma işlerge 12 yaş mütehassıs yetip keldi. Bu arheologlar, tarihçiler, restavratorlar. Olarnıñ işini Sabina Dineyeva közetti. Daima işitilgen sesler, metalloiskatel maqsadını qıdıra. Sudaq kermeninde qazma işlerini arheologiya mektebiniñ komandası alıp bara. Barbakan tübünde olğan kemiklerniñ bir qısmı tedqiq etilmedi. Mına, divar töpege köterile, kemikler ise ana anda kete. Mına, eger bu yerni qazıp başlasam, mında da kemikler çıqar. Yekaterina Jiganova Voronejden yetip keldi. Üç yıldan berli arheolog zenaatını ögrene. Kemiklerni, taşlarnı ne qadar yahşı temizlesek, resim o qadar yahşı olur ve ayrı abideler boyunca netice çıqarıluvı yengilleşir. Qazma işler Barbakanıñ şimaliy tarafında alıp barıla. Şimdi arheologlar aman-aman divarnıñ tübüne yettiler. Segodnâ utrom uroven zemli byl primerno. Bugün saba topraq seviyesi tahminen bu qadar edi. Biz on-on beş santimetrge aşağa tüştik. Şunıñ içün bu qısmını şimdi temizleymiz. Bu mevsimde qazma işlerde memleketimizniñ altı regionından on yaş mütehassıs iştirak ete. Olar pek muqayt çalışalar, ellerinde tiş fırçaları. Posle raskopa mı rasçişçaem. Qazma işlerden soñ biz organika ve topraqtan temizleymiz. Aletni seviyege köre tuttıramız, er şeyni paketlerge qoyamız, nomeralar beremiz. İnsan kemikleriniñ parçaları, on, on birinci asırlarğa ait amforaları ve Vizantiya, Konstantinopol, Altın Ordu keramikasınıñ fragmentleri, kapikler. Şimdi endi otuzdan ziyade tapılma qayd etildi. Bu yerde er şeyni ot basqan edi. Mına tasavur etiñiz, yeşilliknen de aynı böyle körüniş edi. Otlarnı tolusınen cıyıştırdıq ve onıñ tübünden böyle divar çıqtı. Bundan soñ biz sılavnı temizlep başladıq, aşağa taba kettik ve ana andan meraqlı tapılmalar çıqtı. Ana o keramika, o bu sannı köstere. Arheologik ekspeditsiya soñuna kele yata. Tapılğan elliden ziyade qıymetli nushanı cedvelge yazıp alğan soñ, Sudaq kermeniniñ müzeyine yollanılacaq. Mütehassıslarnıñ fikirinece, qıymetli olmağan tapılmalarnıñ bir qısmınıñ fotolarını çekken soñ, olarnı qaytırıp kömecekler. Arheologiya mektebiniñ böyle çıqış ekspeditsiyaları, Barbakan etegi yanında eki sıfır adlı leyhanıñ müim qısmıdır. Soyuz restavratorov Rossii. Rusiye restavratorları birligi özü ögüne global vazife qoydı, ilmiy-tasil leyhalar vastasınen yaşlarnen iş keçirmek. Biz eki yıldan berli biz mesüliyetlikni, cesürlikni boynumızğa aldıq. Prezident grantları fondunıñ qoltutuvı ile federal emiyet taşığan Sudaq kermeni tasil-ilmiy leyhanı keçiremiz. Soñki beş yıl devamında Rusiye restavratorlarınıñ birligi yigirmiden ziyade büyük leyhanı amelge keçirdi. Maqsat, memleketimizniñ tarihı ve medeniyetini saqlap qalmağa istegenlerni birleştirmektir. Sabina Diniyeva, Arsen Fukala, Millet içün, Sudaq. Bu yaşlar endi studentler degil. Qırım federal universitetiniñ mezunlarını Nikolay Bagrov adına gülhanede diplomlarnen mukâfatladılar. Rospotrebnadzor talaplarını ve sanitar normalarnı nazarğa alıp, Pokoleniye Z dep adlağan tantanalı tedbirde tek mezunlar ve ocalar bulundı. Ana-babalar ve diger seyirciler içün episi içtimaiy ağlarda canlı yayınlav teşkil etildi. Yaşlarnıñ duyğuları ve bayram müiti aqqında nevbetteki levhamız. Мы приглашаем Вышнякова Всеволода Сосовича. Simfonik orkestr rok-hitlerni icra ete, feyerverk ve ışıq şousı. Nebatat bağçasınıñ Nikolay Bagrov adına gülhanesinde tılsımlı müit üküm süre. Mezunlar bayramına Qırım federal universitetiniñ episi bölüklerinden yaşlar topladı. Altı yıllıq tasil ve Feride Asanovanıñ ellerinde beklenilgen qızıl diplom. Bu yerde bulunmaq pek eyecanlı. Mında tırışqan, oquğan, çeşit tecribede iştirak etken adamlar toplandı. Bu em medeniy, em de ilmiy yönelişler. Ve biz epimiz, adetten tış, tılsımlı bir şeyni bekleymiz. Kovid sıñırlanuvları sebebinden bayramğa er bir bölükten ayrı mezunlarnı çağırdılar. Davetnamelerni 120 adam elde etti. Teşkilâtçılar mezunlarnı ve seyircilerni merasimniñ Yañı formatınen ayrette qaldırmağa tırıştılar. Aliy oquv yurtunıñ episi içtimaiy ağlarında canlı yayınlav teşkil etildi. Biz bu tedbirni kamer şekilde keçiremiz. O pek kiçik, çünki epidemiologik vaziyet böyle. Biz kibi aynı şu yolnı keçkenlerni özümizge qabul etemiz. Şunıñ içün men ümüt etem ki, olar iqtisadiyatke, region ve bütün memleket inkişafına tesir ete bilecekler. Hayırlavlar, quvanç ve ayret duyğuları, mezunlar aqşamınıñ müiti yetkizmek qıyın, bakalavr ve magistrler, çoq yıllıq tırışuvlar ve ıntıluvlardan soñ, niayet, öz diplomlarını elde eteler. Mezunları endi universitetni yekünlegenleri ile hayırlamaq mümkün, olardan er birinde endi aliy tasil aqqında vesiqaları bar, bu parlaq ve muvafaqiyetli kelecekke bilettir. Mezunlarğa ğalebeler tileyim, bir şeyden qorqmasınlar ve öglerine eñ yüksek maqsatlarnı qoysınlar, em de, elbet, ğalebeler olsun. Bu sene Qırım federal universitetiniñ aliy tasil programması boyunca beş biñden ziyade mezun ve orta zenaat tasili boyunca beş yüzden ziyade mezun yekünledi. Bayram aqşamınıñ videosını ise içtimaiy ağlarda istegen vaqıt seyir etmek ve quvanç duyğularını is etmek mümkün. Sabina Diniyeva, Lilâ İslâmova, Artur Çalıy, Millet içün. Bugünge bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.